alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Julair 10 tarík, 2021. Añár nam Mola Hásan Córif. Añáre ARSAr torfóttu tockil di feçáiye. Alhamdulillah, añí ARSAr torfóttu tockil aiccí. Toi ehón añí Al Jununi Battalionor kamandar. Añí ki hoitó saidde hoi faróne, goto háftar mazé ekkán kilif lamai de Háfez Solime. Kilif yíanor mazé añárar boro boro kamandar ókkolor, ar de asé beca beci zimmadar ókkolor, ar añárar amire muhtaram Moddazillahul Alir uore de elzamat ókkol, zútha zútha elzamat ókkol lagaiyé. Héçe abar añárar uore de elzam lagaiyé de. Añí Mola Hásan Córiforé bóle ARSA ye aní murar mazé kotol gorí felaiyé de. Háfez Solim, tuñí só fúni lo hotá yían. Añí eri Mola Hásan Córif íba, deikkó né yá tuñí? E Mola Hásan Córif yá, añí BDP di diba, añí Mola Hásan Córif yá. Toi eñde dhang gorí munafek boniyóre de asé, maincór hotá fúni nasi nasiyóre de asé, ze noiya noiya, zútha zútha, hala misá hotá hoi hoi elzamat ókkol lagaiyó de, tuñí ki goijjó de? Tuáñr ki tuñí báfo sai? Tuñí ki munafek ókkolor sóffor mazé uçí giyó de? Náki Allah subhanahu wa taala tuáñre moribar age age de asé munafekor mohór mari diyé de? Tuáñre Allah subhanahu wa taala hedayot douk. Wassalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Julair 10 tarík, 2021. Añár nam Mola Hásan Córif. Añáre ARSAr torfóttu tockil di feçáiye. Alhamdulillah, añí ARSAr torfóttu tockil aiccí. Toi ehón añí Al Jununi Battalionor kamandar. Añí ki hoitó saidde hoi faróne, goto háftar mazé ekkán kilif lamai de Háfez Solime. Kilif yíanor mazé añárar boro boro kamandar ókkolor, ar de asé beca beci zimmadar ókkolor, ar añárar amire muhtaram Moddazillahul Alir uore de elzamat ókkol, zútha zútha elzamat ókkol lagaiyé. Héçe abar añárar uore de elzam lagaiyé de. Añí Mola Hásan Córiforé bóle ARSA ye aní murar mazé kotol gorí felaiyé de. Háfez Solim, tuñí só fúni lo hotá yían. Añí eri Mola Hásan Córif íba, deikkó né yá tuñí? E Mola Hásan Córif yá, añí BDP di diba, añí Mola Hásan Córif yá. Toi eñde dhang gorí munafek boniyóre de asé, maincór hotá fúni nasi nasiyóre de asé, ze noiya noiya, zútha zútha, hala misá hotá hoi hoi elzamat ókkol lagaiyó de, tuñí ki goijjó de? Tuáñr ki tuñí báfo sai? Tuñí ki munafek ókkolor sóffor mazé uçí giyó de? Náki Allah subhanahu wa taala tuáñre moribar age age de asé munafekor mohór mari diyé de? Tuáñre Allah subhanahu wa taala hedayot douk. Wassalamu alaikum warahmatullah.